Aluu tamassi, ullumikkut pingasunngornermi januaarip ulluisa 27-ani Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinerani najuutussi tamassi tikilluaritsi. Maani peqatigaara Nakorsaaneqarfimmiit nakorsaq Paneeraq Noasen, saqqummiussassagut assigiinngitsunik qulequtaqarput. Ilaatigut aallarniutigilaassagukku tassaasut ukiortaap kingorna nunatsinnut utersimasut akiuussutissamik kapisisarnerup ingerlanneqarnera, peqqinnissaqarfiup suliaani pingaarnersiuinermi killiffik, aammalu coronamut atatillugu killilersuinerup nalaani uagut inuiaqatigiittut timikkut tarnikkullu peqqissuunissatsinnut tunngasunik siunnersuutit unammilligassallu nalinginnaasut pillugit allat saqqummiussissuugut. Siullertut tassa ukiortaap kingorna inuit 1700 missaanniittut nunatsinnut angalanikuupput. Avataaniillu tikittut kingulliit sapaatip akunnerat kingullermi tallimanngornermi tikipput. Suliaq sivisusimavoq ilungersunarsimallunilu. Illuatungaatigut innuttaqatitta sapinngisamik piaartumik angerlartinnissaat kissaatiginikuuarput. Danmarkimilu covid-19-imik tunillatsissinnaanerat annikillisarniarlutigu. Aappaatigullu nunatsinni tunillaassuunerup siaruateqarsinnaanerata sapinngisamik annikinnerpaaffissaminiitsinnissaa qulakkeertariaqarsimallutigu. Naak piffissami tassani tikittut ilaat ataasiakkaanik tunillatsittoqarsimagaluartoq nunatsinni tunillaassuunerup siaruaatilinnginnerani kinguneqartumik innuttaasoqatigut tamarmik angerlartinnissaat iluatsissinnaasimagatsigu Naalakkersuisunit assut nuannaarutigaarput. Avataaniit tikittut malittarisassat innersuussutillu tamarmik malinnerisigut akisussaaffimmik pimoorussinerat assut qujassutissaqarfigivarput. Siuliani tusagassiortunut katersortitsinermut atatillugu ilisimatitsissutigineqarpoq februaarip naalernerata tungaanut avataaniit tikittartut killilersornissamik naatsorsuuteqartugut. Maannakkuugallartoq tamanna allanngortinnissaa pilersaarutiginngilarput. Kikkut nunarput qimallugu angalasinnaanerinik suli killilersuinissamik aalajangersaasoqarnikuunngilaq. Taamaallaalli aallaaviatigut avataaniit angalanerit inuiaqatigiinnut tunngatillugu pingaarutilimmik suliat atuuffiillu pisariaqarluinnartut attatiinnarnissaannut pisariallit akuerineqartassapput. Piffissami februaarip aallaqqaataaniit 28-ata tungaanut atuuttumik versuit pingasut sullissivik.gl aqqutigalugu avataaniit angalanissamut qinnuteqarnissaq periarfissaassaaq. Tuluit Nunaanni coronavirusip allanngornerata taassumalu siaruaanerata aammalu februaarip qiteqqunnerata nalaani Danmarkimi atugaanerpaasussatut naatsorsuutigineqarnera malitsigisaanik tunillatsittoqarsimatillugu qanimut attaveqarfigisimasat angerlarsimaannaqqusaanissaannik malittarisassat sakkortunerulernissaannut alloriarnialerpugut. Tassa imaappoq inummik tunillatsissimasumik nunatsinnut tikittoqarpat qanimut attaveqarfigisimaguniuk taanna tunillatsissimasoq ullut 14-it angerlarsimaannaqqusaassapput. Angerlarsimaqqusaanissamullu piumasaqaat siusinnerpaamik aatsaat atuukkunnaassaaq ullut 14-issaanni tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqalersimappat. Taava akiuussutissanut tunngatillugu killiffik maannamut Paneeqqap saqqummiuffigilaassavaa. Paneeq takanna. Qujanaq. Coronavirusimut akiuussutissalersuinitsinni maannamut akiuussutissat 3800 missaanniittut tigunikuuagut. Akiuussutissat taakkua Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu utoqqaat illuininni najugalinnut, innuttaasunut ukioqqortunerusunut, peqqinnissaqarfimmi utoqqaallu illuini sulisunut aalajangersimasunut kiisalu napparsimasunut isumannarnerusunut neqeroorutigineqarnikuupput. 2584, tassa innuttaasut 6 procentingajai, maannamut akiuussutissanik kapitereerput. Sapaatip akunnerata tulliani Ilulissani akiuussutissanik kapitereernikut aappassaanik kapitinnissaminnik neqeroorfigineqassapput, kiisalu innuttaasut 65-init ukioqqortunerit Ilulissani siullermeerlutik akiuussutissamik kapitinnissaminnut neqeroorfigineqassallutik. Aammattaaq Nuummi sapaatip akunnerata tulliani utoqqaat illuini najugallit, utoqqaat 75-init ukioqqortunerit kiisalu napparsimasut isumannarnerusut akiuussutissamik kapitereernikut aappassaanik kapitinnissaminnut neqeroorfigineqaqqissapput. Akiuussutissat pigineqartut naammanngimmata siullermeerluni akiuussutissamik kapitinnissamut Nuummi periarfissiisoqaqqinngikkallassaaq. Akiuussutissanik pilersuineq pilersaarutaasumit annikinneruvoq, aammalu tullissaanik akiuussutissat pineqarsinnaasut qaqugu pisinnaaneri nalorninarlutik. Akiuussutissat ikittuinnaagallartut piumaneqarnerujussuat peqqutigalugu. Taamaammat massakkuugallartumut illoqarfiit innuttaasullu amerlanerit akiuussutissamik kapitinneqarnissaat qanimut pilersaarusioruminaakkallarpoq. Innuttaasut amerlanerpaartaasa akiuussutissamik kapitereernerisa kingorna aatsaat killilersuinerit maannakkut atuuttut ilaat qasukkarneqarsinnaaneri peqqissutsikkut isumannarunnaassapput. Tassunga peqqutaasut ilagaat akiuussutissamik kapitereernikut nammineq napparsimassutiginngikkaluakkaminnik coronavirusimik tunillatsissimasinnaanerat taamaalillutillu tunillaassueqatarsinnaanerat. Taassumalu saniatigut aamma akiuussutissap tamakkiisumik coronavirusimik napparsimalernissamut illersuisinnaannginnera. Taamaakkaluartorli coronavirusimut akiuussutissamik kapineqarnikut akiuussutissarneqannginnikuunngitsunut sanilliullutik sakkukinnerusumik nappaat atorsinnaavaat. Paneeqqamik qujariarluta taava peqqinnissaqarfiup isaanniit massakkut oqaaseqalaassuunga tassa naak coronavirusimik peqquteqartumik napparsimavimmi uninngasoqanngikkaluartoq amerlasuutigut napparsimavipput peqqinnissaqarfipput tatineqarpoq. Tassanilu amerlasuutigut innuttaqatitsinnut kiffartuussinermut aamma sunniuteqartussaalluni. Nunatsinni innuttaasut akiuussutissamik kapitinnissaannut attuumassuteqartumik suliassanut atatillugu kiisalu coronap nalaani Danmarkimiit angalanissamut killilersuinerit atatillugu sulisussarsiortarnikkut ajornartorsiuteqarneq peqqutaalluni peqqinnissaqarfik annertunerusumik tatisimaneqarpoq. Tamatuma kingunerisaanik peqqinnissaqarfimmi suliassaqarfiit ataasiakkaanni suliaritinnissamut piffissamik tunineqarnissaq sivisunerugallarpoq. Suliassaqarfinni suliaritinnissamut sivisunerusumik utaqqisoqarsinnaanissaannut naatsorsuuteqarfiusuni peqqissutsikkut suliaqartartut naliliinerisigut sivikinnerpaamik qaammatini arfinilinni utaqqissunneqarsinnaanerannik naatsorsuuteqartoqarsinnaavoq. Aatsaalli suliassap naammassinissaanut immikkut ilisimasalinnik sulisunilluunniit allanit Danmarkimeersunit imaluunniit nunanit allaneersunit tikisitsisoqassappat. Suliassat kinguartinneqarsinnaanngitsut allannguuteqanngitsumik naammassineqarumaarput. Tamatumunnga ilanngullugit taasinnaassagut tassaapput pinasuartumik suliaritinnerit, Nuna tamakkerlugu pigaartut upalungaarsimasut. Ingerlatat qaammatini arfinilinni utaqqissunneqarsinnaanngitsutut nakorsanit nalilerneqartut. Tarnikkut nappaatilinnut suliassaqarfik tamarmiusoq. Minnerunngitsumillu kræftimik qulaajaaneq katsorsaanerlu taakkuupput siullertut ingerlanneqarumaartut. Sulisut avataaniit tikisitat nunamut maanga covid-19-imik tunillatsissimallutik tikinnissaannut aarleqqutip annikillisarnissaa eqqarsaatigalugu peqqinnissaqarfiup suliassaanik pingaarnersiuineq pissooq. Taamaanerani peqqinnissaqarfik sapinngisamik pitsaanerpaamik peqqinnissap tungaatigut neqerooruteqarsinnaalluni. Tassa pingaaruteqarpoq erseqqissassallugu sapinngisamik minnerpaaffissaminiissooq kiffartuussineq toqqissisimaseq ingerlanneqarnissaa pingaaruteqarsimavorlu tamatumunnga tunngatillugu Naalakkersuisuniit aamma oqariartuuteqassalluta. Taamaakkaluartoq qaamariartuaaqqilerpoq. Ullut arriitsunnguamik qaamaneruleriartorput. Tamatuma malitsigisaanik akiuussutissamik kapisinerit aamma kigaatsumik pipput. Akiuussutissanik pissarsiarneq naatsorsuutigisamiit arriinneruvoq. Nunarsuarlu tamakkerlugu utaqqisoqarpoq. Uagut aamma utaqqivugut. Piffissalli ilaanni siunissami ungasippallaanngitsumi akiuussutissamik kapisinerit sukkanerusumik pisarnissaat naatsorsuutigisinnaavarput. Qujanartumillu sivisunerusumik qaamasalertussaavoq. Aamma akiuussutissamik kapitinnissatsinnut. Peqqinnissaqarfik ikiuuttussallu allat ulapittorujussuusussaapput. Akiuussutissamik kapitinnissaq qaqugu pissanersoq sapinngisamik piffissaq sioqqulluarlugu ilisimatitsissutigineqarnissaa isumagiumaarparput. Taamaammat peqqinnissaqarfik attaviginngikkallarsiuk tullinnguutissaqqaarpugut tamatta. Maannami tulleriiaarnerit ingerlanneqarput. Utaqqinitsinni timikkut tarnikkullu immitsinnut paarilluarisa peqqissuunissarput qulakkeersinnaavarput aamma naak killilersuutit ingerlanneqaraluartut piffissaq taanna atorluarsinnaavarput. Akunnerup affaani sivisussuseqartumik sukkasuumik pisuttuarneq aamma amerlasuutigut iluaqutaaffeqartarmat tamanna maanngaanniit innersuussutigiinnassavarput atorluaqqullugu. Immissinnut tamassi paarilluarisi. Taava naggataatigut tusagassiortunut apeqquteqartitsinissatsinnut piareersimavugut. Takanna siullermik apeqquteqassaaq Kassaalu. Akiuussutissanut tunngasumik nassuiaateqariarassi akiuussutissat pissarsiassagut ikittunnguupput, ikittunnguugallarput utaqqingaatsiarnerusussaavugut, taamaattumillu Nuummi akiuussutissanik kapisinissamut neqeroorutaartoqassanngikkallarpoq. Illoqarfinni allani minnerusuni annerusuniluunniit akiuussutissalersuinissamut pilersaarutit allannguuteqarpa? Pilersaaruterput toqqammaviusoq taanna allannguuteqanngilaq, kisiannili sukkassusai tulleriiaarinerillu taakkua unikaallateqqavagut nalugatsigu qanoq amerlatigisut qaqugulu takkutissanersut. Naatsorsuutigineqarsinnaava qaqugu taava Nuummi akiuussutissanik kapuinerit aallarteqqissanersut, tassami imaakkami soorlu nunatsinnut angalaneq nunani allani matoqqagaluarpoq, kisianni taamaattoq nunatsinnut tikittartut amerlangaatsiartut Nuummukartarput, taamaattumillu aamma tunillatsittoqartartoq maanga tikittunik ilisimavarput. Maani qaqugu akiuussutissanik kapuilertuaqqinnissaa ilisimavisiuk? Suli ilisimalluanngilarput qaqugu takkuttoqarnissaa, massakkut nalunartoq oqartittorujussuugaat, Europami aamma taanna tusagassiuutini aamma tamatta takusinnaavarput. Taamaattumik sapaatip akunnikkaarlugit tusarlerneqartarpugut tikittussaqaraangat. Taamaattumik siumut akinissaat taanna ajornakusoorpoq massakkut. Maani ilassutigilaarsinnaavarput naalakkersuinikkut aamma ministeriaqarfik qanimut oqaloqatigineqarmat. Taakkulu aamma soorunami nunatsinnut akiuussutissanik kapuutinik tikisitsinissaminnik aamma piareersimalluinnarmata. Massakkulliuna kisianni killilersuut uaniikkallartoq EU-mi nunarsuarmilu tamakkiisumik amigaatigineqarnera peqqutaalluni sukkanerusumik nunatsinnut tikisitsisoqarsinnaanngitsoq. Taamaammat ullormiit ullormut piseqariataarsinnaavoq aamma taanna qanimut nakorsaaneqarfik peqatigalugu malinnaavigineqarluni. Kisianni pilersaarutinik assigiinngitsunik attuumassuteqartunik sapinngisamik siusinaartumik aamma oqariartuuteqartarnissarput saqqummiinissarput naatsorsuutigineqassooq. Sapaatip akunneri kingullerni ukunani akiuussutissaq aamma Modernaminngaanneersoq, coronamut akiuussutissaq pillugu Danmarkimut oqaloqateqartusi tusagassiorfinnut nalunaaruteqarnikuuvutit, Anna. Tassunga tunngatillugu oqaloqatigiinneq sumut killippa? Tassa aatsaaginnaq oqaatigisaa tassa oqaloqatigiinneq suli ingerlapparput, tassa oqaqqiinnassuunga EU-mi taamatut killilimmik suli Qallunaat Nunaannut tikisitsisoqartarnera peqqutaalluni taamaalilluni sukkanerusumik uagut nunatsinnut aamma tikisitsisoqarsinnaannginnera maannamut aporfiugallarpoq. Kisianni naalakkersuinikkut aamma periarfissat allaasinnaasut tamaasa aamma ammaffigalugit misissuiffigivarput. Suliaritinnerit kinguartinneqartut suuppat taavalu qanoq amerlatigisut taamatut suliaritinnissaq kinguartinneqartut oqaatigisinnaavisigit? Suliaritinnissamut allattorsimasut kisitsisinngorlugit taakkua peqqinnissaqarfiup aqutsisuunerit peqatigalugit qulaajarneqarsinnaapput. Kisianni massakkumut maannamut kisitsisinngorsuk oqaatigisinnaanngikkallarpara peqqutigalugu suliaritiffissat suuneri assigiinngitsuummata. Taannalu aamma piffissaq annertooq atorlugu qulaajarneqaqqaartussaagami. Kisianni utaqqisoqarpoq aap. Kisianni ukua pinasuartumik suliaritittussat eqqornerlunneqarnavianngillat. Aamma takornartaanngilaq ukiuni arlaqaaluttuni soorlu aasakkut juullillu ukiortaallu akornanni aamma matusigallarnertut taallugu imaappoq ulluinnarni aqutsinikkut imaluunniit suliaritinnerit nalinginnaasut unikaallatsinneqartarneri. Kisianni coronavirusimik attuumassuteqarmat una nukippassuarnik tigusiffiummat aamma peqqinnissaqarfimmi taamaammat pingaarnersiuineq taamatut isikkoqartariaqarpasippoq maannamut ajoraluartumik. Ja. Taava qanoq sivisutigisumik utaqqisisariaqassappat? Piffissaliussamik sananikuuisi. Taanna massakkut killiliffaarillugu ullussamik taasinngilagut kisianni peqqinnissaqarfimmi aqutsisuunerit peqatigalugit killiffissiuinerit taakkua piuaannavissapput. Taavalu aamma akiuussutissamik kapitinnerit killiffissiuinnavillugit aamma ingerlanneqartussaammata aamma qanimut inuiaqatigiinnullu aamma taanna suaarutigineqarumaarpoq ilisimatitsissutit assigiinngitsullu ilisimatinneqarumaarlutik qanorlu sivisutigisumik. Ukua pineqartut Danmarkiliartussat immaqaluunniit aamma nunatsinni suliaritittussat? Danmarkiliartartussat taakkuunerup ila pinasuartumik imaluunniit nappaammik ingerlaavartumik, ataavartumik pisariaqavissimik nakkutigineqartussat. Taakkua eqqornerlunneqarnavianngillat. Soorlu kræfti assersuutigalugu. Taavalu allat pinasuartumik suliaritittariaqartut Danmarkiliartussat aamma pineqanngillat taakku. Taamaammat taakkua ingerlaannassapput. Ukukua nalinginnaasumik suliaritittussat immaqa inuunermut ulorianartorsiortilertitsisussaanngitsut pineqartut. Soorlu siusinnaappat? Paneeqqap immaqa ikiorsinnaasaraanni kisianni immaqa brokki taamatut taalluarnera immaqa qanormaa brokki kalaallisut. Nakkartoorneq. Aap. Ja, taakkuusinnaapput kisianni aamma suliaritinneq alla immaqa mila ulorianaateqanngitsumik piigassaq. Tamakkuusinnaapput inuunermi navianartorsiortitsisinnaanngitsunik suliaritinnerit. Nunatsinnut suliartortut Danmarkimiit karantineqqaarlutik suliartorsinnaalernerat. Arlaatigut aamma sunniuteqarnerluppa sulisussarsiornissinni? Soorunami taanna aamma sunniuteqarpoq annertoorujussuarmik. Kisitsisinngorlugu oqaatigissagitit agguaqatigiissillugit inuit 120 missaanni amerlassuseqartut nunatta peqqinnissaqarfiata iluani suliartortarput. Taamaammat pilersaarusiornermi aqutsisut ataqatigiissaarinissaannut annertoorujussuarmik kalluaavoq aamma ulluni tallimani angerlarsimaannarnissaminnut piumasaqaateqarnerput. Kisianni illuatungaani aamma politikkikkut aamma kissaatigineqarpoq. Innuttaasut tamakkiisumik peqqussusaat qulakkiissagitsigit sulisullu aamma illersorneqarnissaat pimoorutissagitsigit avaqqussinnaanngilarput. Taava pilersaarusiornermiileriasaassooq, soorunami amerlasuutigut aamma eqquinerlussinnaassoq. Taanna angerlarsimaannarnissamut tunngatillugu sulisoqarniarnikkullu. Taassuma saniatigut aamma Qallunaat Nunaanni peqqissaasut nakorsallu aamma assigiinngitsutigut tunillatsinnissaminnik massakkut qanittuararsuupput, Qallunaat Nunaanni tuniluunneq annertungaarmat. Taamaammat aamma ilaatigut immaqa nunatsinnut suliartorusukkaluarlutik imaluunniit pilersaarutereeraluarlugu suliartussallutik tunuarsimaarfeqarsinnaapput. Taanna aamma soorunami uagutsinnut sunniuteqartussaavoq. Ulluinnarni sullissinermi taanna kalluaassava? Sunniuteqarnerlussava? Sapinngisamik naamik. Taamaammat kisianni aamma akiuussutissanik kapisineq eqqarsaatigalugu suliaammat qaavatigut, ulluinnarni qaavatigut nalinginnarmi ingerlatsinermi. Taamaammat imatut oqariartuuteqarnerput pingaarnersiuisariaqartut peqqinnissaqarfiit iluani pisariaqarpoq innuttaasunut taanna tusarliutissallugu. Taamaammat amerlasuutigut aamma innuttaasutut napparsimasutullu aamma naammagittarneq annertoorujussuarmik immaqa pisariaqartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni sapinngisamik pitsaanerpaamik kiffartuussineq ingerlanneqassaguni pinasuartunut assigisaanullu sullissineq ukkatarineqassaguni taamatullu akiuussutissamik kapisinerit qulakkeerneqassappata taamatut pingaarnersiuisariaqarpugut. Una ullut 14 soorlu coronartumik qanillisimagaanni ullut 14 angerlarsimaannaqqaarnissaq. Taava ullut 14 aatsaat angerlarsimareernermi aatsaat testertilluni taava aatsaat testi taanna ajunngippat aneqqusaalerluni. Ja, taava ilumoorpoq. Massakkut siornatigut imaaliortarnikuuvugut ullut arfineq-aappassaanni misissortikkaanni taava tunillatsissimanngitsutut nalilerneqaraanni tassani karantænerunnaartoqarsinnaasoq. Kisianni massakkut ukua virusit nutaat atugaaleeraluttuinnartut tunillaassuinerujussuit. Taakkua peqqutigalugit ullut 14-issaanni aatsaat misissorteriarluni negativiuppat aatsaat hjemmekarantæne unittussaassasoq. Taava massakkut atuutilereerpoq. Aa. Ja. Nunatsinni maannakkut ilisimasatsinni tunillatsissimasoqanngilaq coronavirusimik, taava arlaata nassuiaatilaarsinnaavara ukua soorlu malittarisassat suli taamatulli sakkortutigisumik malissavagut imaluunniit tunillatseratarsinnaanissamut qanoq sillimassaagut imaluunniit qanoq isummersuuteqassaagut? Massakkut angalanissamut matuneqarnikuugaluartoq suli tikittoqartarpoq pisariaqavissunik suliartortunik. Taavalu arlaannik peqquteqavissumik angalasimalluni angerlartunik. Taamaattumik tunillatsissimasunik tikittoqarnissaa suli aarlerinarpoq, taamaalillutalu ukua malittareqqusat malikkallassavagut taavalu immitsinnut aamma taakkua qanillinaveersaarnerit, eqqiluisaarnerit tamakkua aamma suli malikkallassavagut. Taava Annamut tunnganerunnguatsiarpoq una. Aallaqqaataani oqarputit nunatsinnut angallanneq nalinginnaasoq februaarip naanissaata tungaanut atuuttoq allanngortinnissaanut pilersaaruteqanngikkallarlusi. Kisianni kisitsisit ukua Danmarkimi tunillatsissimasut paasineqartut ullormut ikiligaluttuinnaq maannakkullu 600 sinnilaarlugit ullormut amerlassuseqartarlutik. Siulianut soorlu decembarimut assersuutigissagaanni taamani 2000-it tungaanoortarput tunillatsissimasut. Sooq maanna nalilerpisiuk angallanneq matoqqaannarallassasoq? Tassa taamanikkut taamatut aalajangernerput tunngavia annerpaajuvoq tassa Tuluit Nunaanni coronavirusi nutaaq suli tuniluunnerusoq, sukkanerujussuarmik siaruaasinnaasoq, aarlerillugu nunatsinnut tikissagaluaruni suli sukkanerusumik inuit amerlasoorujussuit piffissap sivikitsunnguup iluani tunillatsissinnaanerani aarleqquteqarluta. Taamaammat soorunami februar naallugu taamatut matusinerput oqaatigigaluarlugu kisianni naatsorsuutigineqarpoq februarip qeqqata missaani Qallunaat Nunaanni tassa coronavirus una Tuluit Nunaanneersoq qaffasinnerpaaffissaminiit kunartikkaat. Taamaammat nalilersuinerit soorunami ullormiit ullormut maleqqissaarparput. Maannamut kisianni aqqut una aalajangersimasarput attattariaqarparput. Naak immaqa massakkut nuannaarutigisinnaagaluarlutigu nunatsinni coronaviruseqartumik nalaataqanngikkallartugut massakkut. Kisianni periuserisarput massakkut tatigillugu upperalugulu sunniuteqarluarsimammat imatut inissisimasugut, taamaammat aalajangersakkat maannamut attakkallassavarput. Taamaalilluta apeqquteqartussat kingulliit apeqquteqareeriarmat tusagassiortunik katersortitsinerput naammassinialissavarput. Najuuttusi tamassi qujanaq, isiginnaartusilu tusarnaartusilu aamma qujanaq. Ullumikkut pingasunngornermi januaarip 27-ani Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinerat taamaalilluta naammassivarput. Ajunnginniarisi, paarilluarisi, pisuttuarsinnaakkut soorpusi silaannarissuarmi inuunerinnerulernissassinnut kissaallusi qujanaq.